Ei pasalṭha mi 10 zetin Inrei khawpui leilung an hung sir mek a nih. Pasalṭhahai, ei pasalṭhahai an hung tlung mek a nih. Attention! Lungsiet takin hun ser tawite ei hmang ding a ni leiin, ei pasalṭha ruong phurtuhai khan ei motor mi lo off pekin, hun ser ei hmang sung kan nuom a, chu hun chu tawite kan la hei kei chai nuom cheu a nih. Awle, ei hriet angin ram veng him ding le mipui san him dinga an hringna hlu tak inhlantu ei pasalṭha mi 10 hai Rengkhawpuiin kan ngaisang cheuin kan ngaihlu bek bek cheu a nih. Vawisun hin Rengkhawpui aiawin ruong tin hi inzana le ngaihlut suklangnain Hmar Thangsuo puonin ei pasalṭha mi 10 hai hi an ruong tuom kan nuom a. Chu chu tuom dan ding chu hieng angin arrangement kan lo siem a, puong la lei tih. Chun Hmar Women Association Rengkai Unit ṭhuoituhaiin, a dawta Rengkai Protection Force, chu dawta Village Authority, chun Chief of Rengkai, a dawta Rengkai Val Upa, a dawta Rengkai Protection Force ni nawk a ta. kan ding chu maw. A la vak kan ni. Aw.